Prachtich net dy sinne derby en dan liket it wol maitiid sa as hjoed. En dan is it noflik waar, dan waait it net al te hurd en dan tink je, no, sa noch in pear dagen. Mar dat sil oars rinne, want we gean op nei folop klinkende kleare hjerst. Jûn en fannacht earst noch wol drûch, mar stadichoan toch mear en mear bewolking en letter fannacht alris even rein. Temperatueren 5 of 6 graden en de wyn hellet wer oan. Krêftich oant hurd út it suden oant súdwesten, yn it Waadgebiet, kustgebiet stoarmich, krêft 7 oant 8. En dan in warskôging foar wynstjitten. Wol, moarn sil it net folle oars wêze. We begjinne noch altyd mei in rûch waartype, mar we ha moarn ek betiden rein. Soms reint it stevich, dan wer ris even in drûge perioade dertuskentroch en in hege temperatuer om en by de 11 graden hinne. De wyn, earst noch út súd-súdwest, stoarmich yn it kust- en Waadgebiet, letter draait de wyn wat mear nei it westen en nimt dan wat ôf. En dan sette we troch nei it foarútsjoch. Op freed, sneon en snein. No, freed liket wol in aardige dei te wurden. Freed in dei mei toch flink wat sinne, drûge perioaden, dy hawwe fierwei de oerhân, miskien in buike. In temperatuer om en by de 9 graden hinne en it waait net al te hurd. Mar yn it wykein, sneon en snein, in stoarmich waartype, miskien wol stoarm en betiden rein en dan flink wat rein. Op sneon 9 graden, op snein 8 graden. En we moatte moarn mar wer even yn it hjerstwaar sjen.